Me alustame suure neljapäeva liturgilise palvusega Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Alguslauluks laulame laulu 80, esimesed 3 salmi. Suured on issanda teod, uuritavad kõigile, kellel neist on hea meel. Aulised ja ülevad on tema tööd ja tema õigus kestab igavesti. Tema on mälestuse seadnud oma imetegudele. Halastaja ja armuline on issand. Ta annab toidust neile, kes teda kardavad ja peab igavesti meeles oma lepingut. Au olgu Isale ja Pojale ja Pühale Vaimule. Issand olgu teiega. Palugem. Püha Jumal, kõige armastuse allikas, ööl, mil Jeesus ära andis oma jüngritele uue käsu armastada üksteist, nii nagu tema meid oli armastanud. Kirjuta see käsk oma Püha Vaimu väel meie südametesse. Seda palume Jeesuse Kristuse, sinu Poja, meie Issanda läbi.
Kuula, Kristuse kogudus, Jumala sõna. Lugemine 2. Moosese raamatust. Ja Issand rääkis Moosese ja Aaroniga Egiptuse maal, öeldes: see kuu olgu teil esimeseks kuuks, see olgu teil aasta esimeseks kuuks. Rääkige kogu Iisraeli kogudusega ja öelge: selle kuu 10. päeval võtku iga perevanem tall, igale perele tall. Aga kui pere on talle jaoks väike, siis võtku tema ja ta naaber, kes ta kojale on lähemal, vastavalt hingede arvule, kui palju igaüks jõuab süüa, sellele vastavalt arvake neid talle kohta. Tall olgu teile veatu, isane, 1-aastane, võtke see lammastest või kitsedest, säilitage see enestele kuni selle kuu 14. päevani, siis kogu Iisraeli kogunenud kogudus tapku see õhtul. Ja nad võtku verd ning võitku ukse mõlemat piitjalga ja pealispuud kodades, kus nad seda söövad. Ja nad söögu liha sel samal ööl, tulel küpsetatult, koos hapnemata leiva ja kibedate rohttaimedega söögu nad seda. Ja söögu seda nõnda: teil olgu vöö vööl, jalatsid jalas ja kepp käes, ja sööge seda rutuga, see on paasatall Issanda auks. Siis käin mina sel samal ööl Egiptuse maa läbi ja löön maha kõik esmasündinud Egiptuse maal, nii hästi inimesed kui loomad, ja ma mõistan kohut kõigi Egiptuse jumalate üle, mina, Issand. Aga veri olgu teile tundemärgiks kodadel, kus te asute. Kui ma näen verd, siis ma lähen teist mööda ja nuhtlus ei saa teile hukatuseks, kui ma löön Egiptuse maad. See päev aga jäägu teile mälestuseks ja pühitsege seda Issanda pühana. Oma sugupõlvede kaupa pühitsege seda igavese seadlusena. Aamen. Lugemine prohvet Jeremia raamatust. Vaata, päevad tulevad, ütleb Issand, mil ma teen Iisraeli sooga ja Juuda sooga uue lepingu. Mitte sellise lepingu sarnase, mille ma tegin nende vanematega sel päeval, kui ma võtsin nad kättpidi, et viia nad välja Egiptuse maalt. Selle mu lepingu nad murdsid, kuigi ma olin nad võtnud enda omaks, ütleb Issand. Vaid leping, mille ma teen Iisraeli sooga pärast neid päevi, ütleb Issand, on niisugune. Ma panen nende sisse oma seaduse
ja kirjutan selle neile südamesse. Siis ma olen neile Jumalaks ja nemad on mulle rahvaks. Siis üks ei õpeta enam teist ega vend venda, öeldes, tunne Issandat, sest nad kõik tunnevad mind, nii hästi pisikesed kui suured, ütleb Issand, sest ma annan andeks nende süü ega tuleta enam meelde nende pattu. Aamen. Lugemine Johannese evangeeliumist. Aga enne paasapühi, kui Jeesus teadis, et tema tund on tulnud minna sellest maailmast ära Isa juurde, siis tema, kes oli armastanud omi selles maailmas, armastas neid lõpuni. Ja õhtusööma ajal olles, kui kurat oli juba pannud Juudas Iskarioti, Siimona poja südamesse, et ta tema reedaks, ja kui Jeesus teadis, et Isa on andnud tema kätte kõik selle ning et ta on pärit Jumala juurest ja läheb tagasi Jumala juurde, tõusis ta õhtusööma ajalt üles, pani oma kuue ära, võttis rätiku ning sidus selle endale vööle. Seejärel kallas ta vett vaagnasse ning hakkas pesema jüngrite jalgu ja kuivatama rätikuga, mis oli tal vööl. Siis tuli ta Siimon Peetruse juurde. Too ütles temale, Issand, kas sina tahad pesta minu jalgu? Jeesus vastas, mida mina teen, seda sina praegu ei tea, aga küll sa pärast saad aru. Peetrus ütles talle, mitte mingil juhul ei pese sina mu jalgu. Jeesus vastas talle, kui mina sind ei pese, siis ei ole sul osa minuga. Siimon Peetrus ütles talle, Issand, ära siis pese üksnes mu jalgu, vaid ka käsi ja pead. Jeesus ütles talle, puhtaks pestul ei ole vaja pesta muud kui jalgu, sest ta on üleni puhas. Ka teie olete puhtad, kuid mitte kõik. Ta ju teadis, kes tema reedab, seepärast ta ütleski, teie ei ole kõik puhtad. Kui ta nüüd nende jalad oli pesnud ja oma kuue võtnud ning jälle lauda asunud, ütles ta neile, kas te saate aru, mida ma olen teile teinud? Te hüüate mind, õpetaja ja Issand, ja seda te ütlete õigesti, sest see ma olen. Kui nüüd mina, Issand ja õpetaja, olen teie jalgu pesnud, siis tuleb teilgi pesta üksteise jalgu, sest ma olen teile andnud eeskuju, et teiegi teeksite nõnda, nagu mina olen teile teinud. Aamen.
Lugemine Luuka evangeeliumist. Ja kui tund tuli, istus Jeesus maha ja apostlid koos temaga. Ja ta ütles neile: ma olen südamest igatsenud seda paasat süüa teiega enne oma kannatamist. Sest ma ütlen teile, ma ei söö seda enam, kuni kõik on läinud täide Jumala riigis. Ja ta võttis karika, tänas ning ütles: võtke see ning jagage eneste vahel. Sest ma ütlen teile, mina ei joo nüüdsest peale viinapuu viljast, kuni Jumala riik on tulnud. Ja ta võttis leiva, tänas ja murdis ja andis neile, öeldes: see on minu ihu, mis teie eest antakse, seda tehke minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis ta ka karika pärast õhtusöömaaega ja ütles: see karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse. Ja mina sean teile kuningriigi, nõnda nagu minu isa mulle on seadnud, et te sööksite ja jooksite minu lauas minu riigis ja istuksite troonidel. Aamen. Lugemine Markuse evangeeliumist. Ja nad tulid paika, mille nimi on Getsemani, ja Jeesus ütles oma jüngritele: istuge siin seni, kui ma olen palvetanud. Ja ta võttis enesega Peetruse ja Jaakobuse ja Johannese ning muutus kurvaks ja tundis ahastust. Ja Jeesus ütles neile: mu hing on väga kurb surmani, jääge siia ja valvake. Ja ta läks pisut eemale, langes maa peale ja palvetas, et kui on võimalik, see tund läheks temast mööda. Ja ta ütles: Abba, isa, sinul on kõik võimalik, vii see karikas minust mööda, kuid ärgu sündigu see, mida mina tahan, vaid see, mida sina tahad. Ja ta tuli ja leidis jüngrid magamas ning ütles Peetrusele: kas sina magad, Siimon? Kas sa ei jaksa ühtainustki tundi valvata? Valvake ja palvetage, et ei sattuks kiusatusse. Vaim on küll valmis, aga liha on nõder. Ja ta läks taas ära ja palvetas, lausudes need sõnad. Ja kui Jeesus tuli tagasi, leidis ta jüngrid taas magamas, sest nende silmad olid rasked unest ja nad ei teadnud, mida talle vastata. Ja ta tuli 3. korda ja ütles neile: teie muudkui magate ja puhkate, küllalt, tund on tulnud, vaata, inimese poeg antakse patuste kätte. Tõuske üles, läki. Ennäe, mu äraandja on lähedal. Aamen.
Lugemine Johannese evangeeliumist. Ja ta tõstis oma silmad taeva poole ja ütles: Isa, tund on tulnud, kirgasta oma poega, et ka poeg kirgastaks sind, nagu sina oled talle andnud meelevalla kõigi olendite üle, et ta annaks igavese elu igaühele, keda sina talle oled andnud. Aga igavene elu on see, et nad tunneksid sind, ainsat tõelist Jumalat ja Jeesust Kristust, kelle sina oled läkitanud. Mina olen sind kirgastanud maa peal, lõpetanud töö, mille sa mulle andsid teha, ja nüüd kirgasta ka sina, Isa, mind enese juures, selle kirkusega, mis mul oli enne maailma rajamist sinu juures. Ma olen teatavaks teinud sinu nime inimestele, keda sina mulle oled andnud maailmast. Nad olid sinu omad ja sina oled andnud nad mulle ning nad on pidanud sinu sõna. Nüüd on nad ära tundnud, et kõik, mis sina oled andnud mulle, on sinu juurest, sest need sõnad, mis sa oled andnud mulle, olen mina andnud neile ja nemad on need vastu võtnud ja tõesti ära tundnud, et ma olen pärit sinu juurest ning uskunud, et sina oled minu läkitanud. Mina palun nende eest, maailma eest ma ei palu, vaid nende eest, keda sina oled andnud mulle, sest nad on sinu omad. Ja kõik minu oma on sinu oma ja sinu oma on minu oma ning mina olen kirgastatud nendes. Ja mina ei ole enam maailmas, kuid nemad on maailmas ning mina tulen sinu juurde. Püha Isa, hoia neid oma nimes, mille sina andsid mulle, et nad oleksid üks, nii nagu meie. Kui ma olin koos nendega, siis ma hoidsin neid sinu nimes, mille sina andsid mulle, ja varjasin neid ning ükski ei hukkunud neist peale hukatuse poja, et kiri läheks täide. Nüüd aga tulen ma sinu juurde ja räägin just seda maailmas, et minu rõõm oleks täielikult neis enestes. Mina olen andnud neile sinu sõna ning maailm on vihanud neid, sest nemad ei ole maailmast, nii nagu minagi ei ole maailmast. Ma ei palu, et sa võtaksid nad ära maailmast, vaid et sa hoiaksid neid kurja eest. Nemad ei ole maailmast, nii nagu minagi ei ole maailmast. Pühitse neid tões, sinu sõna on tõde. Nii nagu sina läkitasid minu maailma, läkitan ka mina nemad maailma. Ja ma pühitsen ennast nende eest, et ka nemad oleksid pühitsetud tões. Aamen.
Loen teile piiskopide läkituse suureks neljapäevaks aastal 2020. Armu ja rahu Jumalalt, Isalt ja Issandalt, Jeesuselt Kristuselt, meie päästjalt. Psalmist 91. Ei sa siis karda ööhirmu ega noolt, mis päeval lendab, ei katku, mis rändab pilkases pimedas, ega tõbe, mis laastab lõuna ajal. Aamen. Täna, suurel neljapäeval, vaatame selle nädala sündmustele. Palmipuude pühal oli rahval vaimustus, aga valitsejad olid hirmul. Mis saab, kui rahvas haarab võimu ja kuulutab Kristuse messiaks? Nad arutasid pingeliselt, kuidas Jeesusest vabaneda. Jüngrid olid vaatamata kõigele hirmule ja ohtudele Kristuse käsul ette valmistanud ühise söömaaja. Jüngrite mõtted olid väga erinevad. Juudal olid omad plaanid. Peetrus vaidles Jeesusega jalgade pesemise üle. Jeesus võttis ette puhastamise ja pesi kõikide jüngrite jalad. Pesemine oli siis oluline. Ka täna ütleme, et kõik peab puhas olema. Peske käsi. Alles pärast seda palvetatakse ja siis vestleb Jeesus jüngritega ning annab oma õpetuse. Pärast seda saadakse osa ühisest õhtusöömaajast. Jüngrid ei teadnud, et see oli nende viimane ühine söömaaeg Jeesusega enne tema ristisurma. Tormilised sündmused jätkuvad ja Jeesus vangistatakse. Nii nagu jüngritel oli teadmatus ja hirm, on hirm ka täna. Hirm on kiiresti leviv ohtlik haigus. Rasketel aegadel, mida on ikka olnud, on kirik kutsunud inimesi palvele ja kuulutanud eriti jõuliselt evangeeliumi. 1527 aastal laastas Wittenbergi katk. Doktor Martin Luther kirjutas oma ametivennale Johannes Hessile tänapäevalgi kõnetava kirja. Me peaksime paluma, et kõik halb kaoks ja end ka selle eest kaitsma, kuid mitte tegema Jumala tahte vastu. Meie kohustus on aidata ligimest hädas. Kui maja põleb, siis tuleb minna appi kustutama. Kui selleks on juba piisavalt abilisi, siis võib minna koju tagasi. Kasuta ravimeid, võta sisse, mis sind aitab, puhasta suitsuga oma kodu, aeda ja tänavat. Hoidu inimestest ja kohtadest, kus ligimene su abi ei vaja ja ei ole abiks tule kustutamisel. Mõtles nõnda, kuigi vaenlane on meile saatnud surmahaiguse, palun ma Jumalat, et ta meile armuline oleks ja aitaks. Siis puhastan ka mina suitsuga õhku, võtan ja annan rohtu, väldin kohti ja inimesi, kus mind ei vajata, ja et minu kaudu ei saaks mürgitust paljud teised, kellele minu hoolimatus võib surma tuua. Kui Jumal mind enda juurde kutsuda tahab, siis ta mind ka leiab, aga mina olen teinud, mida ta mul on palunud teha, ja ma ei ole ei enda ega teiste inimeste surmas süüdi. Kus aga ligimene mind vajab, ei väldi ma kohti ega inimesi, vaid lähen tema juurde ja aitan. Ja vaata, see on õige ja Jumala kartlik usk, mis ei ole rumal ega häbematu ega kiusa Jumalat. Psalmist julgustab, ära karda ööhirmu ega tõbe, mis laastab lõuna ajal. Me ei tohi unustada, et kõik ei ole meie käes otsustada ja juhtida. Praegu oleme eriolukorras ja hullem kui viirus on hirm. Mõistepaarid, kaotus ja võit, lein ja rõõm, vihkamine ja armastus, surm ja elu, ajalik ja igavene on küll meile teada, aga nende sõnade sisu avaneb meile nüüd erilisel viisil. Igas olukorras elame Jumala silma all. Armsad õed ja vennad, palvetagem oma kiriku ja rahva pärast. Pole ühtegi olukorda, mille eest me ei saaks Jumalat tänada.
Armu teile ja rahu Jumalalt, meie Isalt ja Issandalt Jeesuselt Kristuselt. Me alandume nüüd üheskoos kirikupalvele. Issand Jeesus, meie õnnistegija, sa tegid meid ristil valatud vere kaudu uue lepingu osaliseks. Saagu meie kuulumine uude lepingusse nüüd avalikuks meie elu kaudu, mida elame sinule ja ligimesele. Tunnistagu sellest meie töö ja suhted kaasinimestega, meie abivalmidus ja teeniv armastus, meie vankumatu usk sinusse ja julgus end sinu omaks tunnistada kõigis olukordades. Aita, et me iialgi sind ei salgaks, vaid hoia meid kestvas eluosaduses enesega. Issand, me palume kõigi viiruse tõttu igavikku lahkunud inimeste hingede pärast. Me palume, et Jumal tervendaks haigestunud. Me palume õnnistust arstidele ja meditsiinipersonalile, kes haigeid ravivad ja nende eest hoolitsevad. Me palume kõigi ametikandjate pärast, kes riigi ja kohalikul tasandil kriisi lahendamise nimel ööpäevaringselt tegutsevad, ning et Jumal annaks neile kannatlikku ja tasakaalukat tarka meelt õigete sammude astumiseks ja otsuste langetamiseks. Me palume kristliku usu ja Kristuse kiriku töö eest maailmas ja Eestis, et kiriku liikmete, koguduste vabatahtlike abiliste, kirikutöö tegijate, vaimulike, kirikujuhtide ja piiskoppide jõud ei raugeks keerulistes oludes Jumala ning iga inimese kaudu ühiskonna teenimisel. Me palume kõigi inimeste hingerahu ja meelekindluse pärast. Me palume kõike seda Issanda Jeesuse Kristuse nimel. Jumala ohvrid all, luba meid olla kord nende seas, kes istuvad lauas sinu kuningriigis ning teenivad, austavad ja kiidavad sind igavesti. Jeesuse nimel me palume üheskoos. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Tänage Issandat, sest tema on hea. Halleluuja. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle oma rahu. Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.